Salam alaikum wa rahmatullah. Bonjour à toutes et à tous. C'est toujours Ahmed, prof et formateur en commerce international. Alors, alhamdoulilah, on a terminé le module de la logistique internationale. C'est un module de base qui dépasse 90 heures. Donc, on a vu tout le nécessaire, que ce soit dans la partie théorique ou bien la partie pratique. Et on passera, Inch'Allah, directement à notre deuxième module. Il s'agit du management de la force de vente. C'est aussi un module de base pour vous en deuxième année, un module très important pour bien sûr savoir beaucoup de choses sur le monde de l'entreprise, le fonctionnement de l'entreprise et comment gérer une force de vente. Alors, je vais vous faire une introduction avant d'entrer au détail du module. Quand on parle d'une force de vente, qu'est-ce que ça veut dire? Donc, une force de vente, c'est une équipe, d'accord? Une équipe, donc ça peut être une équipe de 2, 5, 10 jusqu'à 100 ou bien 500 ou bien 1000 personnes ou plus pour des multinationales. D'accord? فهي فريق المبيعات باللغة العربية. Donc, toutes les sociétés, bien sûr, qui font une activité ou bien qui exercent une activité commerciale, ils ont bien sûr une force de vente, une équipe de vente, d'accord? Sa mission principale, c'est bien sûr exécuter ou bien impliquer la politique commerciale de l'entreprise et développer son chiffre d'affaires et réaliser ses objectifs, bien sûr. D'accord? Donc, c'est ça le principe de ce module. Donc, bien sûr, on va voir les paragraphes qu'on va étudier dans ce module. Bien sûr, on a une partie théorique et une partie pratique. Donc, vous savez tout ça. Et on va maintenant aller directement au sommaire. Alors, donc pour le module du management de la force de vente, donc on va voir plusieurs chapitres. Je vais les détailler maintenant. Alors, premièrement, on parlera de l'organisation de la force de vente. D'accord? Qu'est-ce que c'est une force de vente et comment est-elle organisée? D'accord? Alors, après, on parlera des objectifs de la force de vente. D'accord? Quels sont les objectifs de cette équipe? Les missions des vendeurs et la stratégie de vente. D'accord? La structure de la force de vente. L'organisation de l'action du vendeur. Donc ça, on va le voir. C'est bien sûr des informations théoriques. D'accord? Dans la première partie de l'organisation de la force de vente. Deuxièmement, on passera à la politique de recrutement, la politique de motivation, d'accord? La politique de formation, et après, on finira par la quatrième, la cinquième, la sixième et la septième partie. Donc, pour la quatrième partie, la taille de la force de vente, il s'agit bien sûr d'un chapitre pratique, d'accord? Pour le coût des visites, c'est aussi donc une partie pratique. La productivité de l'activité commerciale est aussi une partie pratique et le contrôle de la force de vente. Alors, en général, باش نبسطوا الامور وما نعقدوهاش، اي شركه بطبيعه الحال عندها اهداف تجاريه او لا اي شركه فهي كتاسس من اجل هدف تجاري، فبطبيعه الحال هذه الشركه كتحتاج لمتعاونين وكتحتاج الاشخاص اللي يخدموا ويشتغلوا معها. داكوغ؟ بالنسبه لهاد الناس فالشركه بيان سور كيخصها طور هاد لا فورس دو فونت اللي غتكون عندها. يعني مازال حنا ما عندناش هاد لا فورس دو فونت، يلا مثلا درنا الشركه كيخصنا نديرو une politique de recrutement. On doit recruter هاد les responsables, les vendeurs, les chefs de vente, les commerciaux اللي غيشتغلوا معنا. ماشي كنجيو كنلقاوهم هكا، كيخصنا نركروتيهم. Alors comment faire le recrutement ou comment choisir le bon profil? On va voir ça. Après la politique de formation. بيان سور فاش كنركروتيو واحد الفريق ديال المبيعات او واحد الفريق ديال الناس اللي كيشتغلوا معنا، فحنا كيخصنا نديروا لهم اون فورماسيون، لانهم مازال ما كيعرفوش الشركه، ما كيعرفوش البرودوي اللي كتبيعوا الشركه، ما كيعرفوش الطريقه باش كتبيع الشركه، لي كليون سيبلي دو لونتربريز. فil faut bien sûr faire une politique de formation. وفاش كنديروا لا فورماسيون كيبداو هاد الناس العمل، فكيخصنا نديروا une politique de motivation. D'accord? Ça veut dire on doit motiver
a de la force de vente, d'accord, un salaire, une commission, une prime, الحوايج اللي غادي يخلوهم يشتغلوا ويتحفزوا انهم réaliser l'objectif ديال la société, d'accord. Après bien sûr فرا كنمشيو la politique de rémunération, يعني التعويض ديال هاد الناس، d'accord. و bien sûr من بعد هاد الشيء فكتجي عندنا لا بارتي ديال لا كونترول ديال هاد لا فورس دو فونت. دونك كنبداو سجلوا هادو باش تعقلوا عليهم، d'accord. Les étapes اللي كاينين هما اولا pour bien sûr avoir une force de vente qui est professionnelle et qui va réaliser nos objectifs. Alors سجلوا premièrement on commence par une politique de recrutement، فاحنا كنوظفوا هاد الناس. ثاني حاجه une politique de formation en forme. Troisième des choses, politique de motivation ou bien rémunération. D'accord. Et après, bien sûr, le contrôle de la force de vente. Alors, je répète, recrutement, formation, rémunération. D'accord. Et après, bien sûr, la rémunération, c'est le contrôle de la force de vente. Alors, نبداو دابا بالشابيتر الاول اللي غنهضروا فيه على لورغانيزاسيون دو لا فورس دو فون. كيفاش داير بعدا هذا فريق المبيعات ومناش كيتكون. غنشوفوا لي زوبجيكتيف ديالو، لي ميسيون دي فوندور اي لا استراتيجي دو فونت. كل فوندور اشنا هما الاختصاصات اللي كيكونوا عنده، لا ستركتور دو لا فورس دو فونت، كيفاش دايره هذه الهيئه هذه ديال لا فورس دو فونت، وكيفاش كنظموا لورغانيزاسيون دو لاكسيون دو فوندور. هذا لو فوندور ماشي كنعطوه هو زاغ يمشي يقلب على الكليان عشوائيا، ولكن كاينه واحد لورغانيزاسيون وواحد لا استراتيجي ا سويفر. داكور. الوغ شوفوا معايا هاد لا بروميير بارتي on parlera de l'organisation de la force de vente. Chapitre A, ou bien chapitre 1, la typologie de la force de vente. Donc, تقسيم ديالها ديال هاد لا typologie. Donc, une force de vente interne اللي كتسمى une force de vente sédentaire. Donc, سجلوا هاد المعلومات. La typologie de la force de vente selon le type d'activité، يعني التقسيم ديال فريق المبيعات حسب النشاط، d'accord، حسب النشاط التجاري. فإما كتكون une force de vente interne أو لا une force de vente externe، d'accord. شنو هي la force de vente interne وشنو هي la force de vente externe؟ La force de vente interne، d'accord، اللي هي sédentaire. Donc, les vendeurs restent aux locaux de l'entreprise, d'accord, et c'est les clients qui se déplacent vers les locaux de la société, d'accord, pour poser des questions, pour faire des rencontres, pour avoir des informations sur le produit. Par contre, le deuxième cas, la force de vente externe, ça veut dire que c'est les vendeurs, d'accord, qui se déplacent à l'extérieur de l'entreprise pour rencontrer leurs clients et pour faire des rencontres B2B. Alors, je répète, la typologie de la force de vente selon l'activité. أو التقسيم ديال فريق المبيعات حسب النشاط المستعمل. عندنا deux typologies. La force de vente interne, ça veut dire que c'est les clients qui se déplacent aux locaux de l'entreprise pour rencontrer les vendeurs ou bien les commerciaux. Et la force de vente externe, ce sont les commerciaux ou bien les vendeurs qui se déplacent à l'extérieur de l'entreprise pour prospecter, pour faire la prospection et bien sûr pour voir les clients et faire des rencontres B2B. Ça, c'est concernant la typologie de la force de vente selon son activité. Deuxièmement, la typologie selon le lien juridique. يعني التقسيم ديال هاد لا فورس دو فونت، داكوغ، على حساب الوضعيه القانونيه ديالها، داكوغ، او على حساب الالتزام القانوني اللي عندها مع الشركه. Force de vente propre, c'est le premier cas. Force de vente déléguée, c'est le deuxième cas. Voyageur représentant placier, les معروف VRP, troisième cas. Et le quatrième cas, il s'agit de l'agent commercial. Donc, la typologie selon le lien juridique, on a 4. Force de vente propre, force de vente déléguée, d'accord, voyageur représentant placier, VRP, et dernièrement, l'agent commercial. Alors, أول حاجة, la force de vente propre. C'est une équipe,
de vente, d'accord, qui travaille ou là qui est engagé pour le compte de la société mère. يعني واحد الفريق ديال المبيعات مجموعه ديال الناس اللي كيشتغلوا مع الشركه من الصباح حتى العشيه ما عندهمش التزام اخر كيخدموا مع الشركه الوقت ديالهم كله pour le recruteur, d'accord, ou bien pour le propriétaire de la société. Et bien sûr, ils sont salariés, ils ont un salaire et une rémunération, bien sûr, après réaliser le recrutement. Deuxièmement, la force de vente déléguée. Quelle est la force de vente déléguée? C'est une force de vente, c'est une équipe, mais qui ne travaille pas pour son compte, mais pour le compte d'un tiers, d'une autre société. La force de vente déléguée, les centres d'appel. Les centres d'appel ou la مراكز الاتصال بطبيعة الحال غادي تكونوا كلكم سمعتوا بهم فهما شركات اللي كيركروتيو واحد لا فورس دو فونت كيركروتيو دي فوندور دي كوميرسيو دي téléconseillers d'accord mais pas pour leur compte pour le compte des autres sociétés كتجي مثلا اتصالات المغرب ولا ميديتيل كتدوز اولا كتسوتريتي كنسموها لا سوتريتونس عقد تدبير المفوض كتسوتريتي هذا المارشي ديالها لان سونتر دابيل يعني هو اللي كيولي كيدير هذه الخدمه نيابه على هذه الشركه لا اتصالات او لا ميديتيل داكشي علاش سميناها لا فورس دو فونت ديليغي هي المندوب باللغه العربيه. ثالث حاجه لو فواياجور ريبريزونطون بلاسيي لو فواياجور ريبريزونطون بلاسيي هاد لو فواياجور ريبريزونطون بلاسيي ولا جون كوميرسيال ما بيناتهمش فرق كبير دونك الصفه اللي كتجمعهم بجوج ils sont indépendants هما مستقلين ماشي بحال لا فورس دو فونت بروبر ولا فورس دو فونت ديليغي كيكونوا كيخدموا مباشره عند ديك الشركه اللي موظفاهم لهذا الغرض. اللي مثلا اتصالات المغرب اما كدير فريق ديالها ديال المبيعات وسط الشركه وفي هذه الحاله هذه لا فورس دو فونت بروبر او لا كتفوض هذا لو مارشي هذا او لا هاد لاطاش هذه لان سونتر دابيل وفي هذه الحاله كتكون لا فورس دو فونت ديليغي. ولكن كنلقاو مثلا شركات العقارات داكوغ كيلتجؤوا للخدمات ديال السماسره كي كنقولوا حنا مثلا السمسار داكوغ فهاد لو فواياجور ريبريزونطون بلاسيي علاش سميناه ان فواياجور il se déplace dans des villes dans des pays dans des régions représentant يمثل ممثل تجاري بلاسي فواياجور ريبريزونطون بلاسي وغالبا كيكون شخص واحد كيكون فرد داكوغ دونك سي ان كوميرسيال ملتي كاسكات يعني كيقدر يخدم مع مجموعه من الشركات في نفس الوقت. اي ديرنييرمون l'agent commercial il peut être une personne physique ou morale شخصيه طبيعيه او معنويه يعني اما يكون شركه اما يكون شخص عادي اللي كينوب على ديك الشركه pour faire des ventes ou bien il fait partie de la force de vente. Alors, la typologie de la force de vente selon son activité, on a une force de vente interne qui travaille à l'intérieur de la société ou bien une force de vente externe qui se déplace à l'extérieur de la société. Et deuxièmement, la typologie selon le lien juridique, on a une force de vente propre de la société mère, une force de vente déléguée qui fait bien sûr ou bien qui applique la stratégie commerciale de la société mère contre bien sûr une rémunération. Et troisièmement, le voyageur représentant placier, c'est une personne physique indépendante qui réalise bien sûr ses missions contre une commission. Et dernièrement, l'agent commercial qui représente la société mère en réalisant ou bien en essayant de réaliser ses objectifs. Donc, je pense que c'est clair jusqu'à maintenant, d'accord? Et on passera à d'autres choses. Alors, la typologie de la force de vente. Donc, on va faire une petite définition. Alors, la force de vente d'une entreprise, d'accord, se compose de l'ensemble des personnes qui ont pour mission principale de vendre les produits de l'entreprise au moyen de contacts directs avec les clients potentiels, les distributeurs ou bien les prescripteurs de ces produits. D'accord? Pour assurer une distribution efficace, il est important que l'entreprise détermine le type de la force de vente auquel elle doit recourir. Alors, la force de vente donc se compose d'ensemble des personnes,
اللي عفوا الهدف الرئيسي ديالهم ou bien la mission principale c'est vendre les produits de l'entreprise, d'accord, au moyen de contact direct avec les clients potentiels, les distributeurs ou les prescripteurs de ces produits. Les prescripteurs هما الاشخاص اللي كيديروا واحد اللي شهر بطريقه غير مباشره لذاك البرودوي نموذجا الاطباء بالنسبه للادويه. D'accord. Alors, pour assurer une distribution efficace, il est important que l'entreprise détermine le type de la force de vente. Donc, déjà, la force de vente interne, ce sont des commerciaux de l'entreprise, d'accord? Les clients se déplacent au local de l'entreprise pour acheter des produits. Ou la force de vente externe, les vendeurs se déplacent vers les clients pour proposer, pour prospecter et pour négocier. D'accord. Alors maintenant, on parlera de, selon le lien juridique. Donc, j'ai bien expliqué ça. On va faire juste un petit rappel. Donc, là, il se distingue par rapport au lien juridique. S'établit entre les vendeurs et l'entreprise, il existe deux catégories. Donc, la vente propre, déjà, la vente, donc, ce sont des commerciaux qui travaillent exclusivement pour le compte de l'entreprise. Ce sont des vendeurs salariés de l'entreprise. Donc, ils sont sous le contrôle de l'entreprise. D'accord? La force de vente propre. فهم خاضعين للمراقبة المباشرة ديال الشركة اللي كتشغلهم. Ou la force de vente déléguée, ce sont des vendeurs qui travaillent pour plusieurs sociétés. Ils exécutent leur activité en permanence ou temporairement, comme le cas des centres d'appel. Le voyageur représentant placé, c'est un représentant de commerce qui a la qualité d'un salarié. Il est ainsi embauché par un ou plusieurs employeurs pour prospecter une clientèle et prendre des commandes de voyageurs représentants placés exclusifs ou multicarte. إما كيكون un voyageur représentant placé اللي كيخدم مع شركة وحدة أو لا مع مجموعة من الشركات ويقدر يكون عنده un salaire avec une commission ولا تكون عنده فقط une commission selon, bien sûr, ça dépend sa réalisation de l'objectif. Et dernièrement, l'agent commercial. Alors, l'agent commercial, c'est une personne physique ou morale. C'est un mandataire chargé de négocier et conclure les contrats de vente. يدير التفاوض ويوقع وينهي عقود البيع d'achat ou de location pour le compte d'un industriel, producteur, commerciaux ou d'autres agents commerciaux. فهاد l'agent commercial كيقدر يمثل شركات تجارية صناعية منتجين أو غيرها. Où je pense que la partie elle est très simple et très claire. Alors, maintenant, on passera au deuxième chapitre. Donc, on a parlé le premier chapitre de la force de vente, sa typologie, d'accord, ou bien la première partie, on a parlé de la force de vente comme une définition, d'accord, et la typologie de la force de vente. Et maintenant, on passera au deuxième chapitre. Il s'agit des objectifs de la force de vente. الأهداف علاش حنا كنديروا هاد لا فورس دو فونت اولا هاد الفريق المبيعات كي كيبان لكم في الصوره. Donc, on a 4 objectifs. Premièrement, des objectifs généraux, أهداف عامة, des objectifs commerciaux, أهداف تجارية, des objectifs spécifiques à la force de vente, أهداف خاصة بفريق المبيعات, et les objectifs individuels ou bien les quotas de vente. أهداف فردية أو أهداف خاصة اللي كنعطوها لكل عضو أو كل مسؤول داخل هذا فريق المبيعات. Alors, قبل ما نتكلموا على هاد les objectifs. Premièrement, c'est quoi un objectif? D'accord? فان objectif هو هدف فاش كتمشي لشركه وكيقول لك مطلوب منك مثلا تبيع لنا 50 برودوي في الشهر. دونك هذاك سي ان اوبجيكتيف. داكوغ؟ اولا مثلا كيقولوا لك مثلا غادي تحل لنا مثلا 50 كونت. داكوغ؟ اولا مثلا غادي دير لنا ان شيفر دافير ديال 5000 درهم ديال السلعه مثلا كل اسبوع. دونك هذا سي ان اوبجيكتيف. داكوغ؟ Alors, les caractéristiques d'un objectif. الخصائص ديال l'objectif, il doit être précis, خصو يكون محدد. يعني ما غاديش نقول لك غتجي لواحد الشركه وهذا وخصنا هذه وهذه كنحدد لك مباشره شنو غادي دير. Un objectif doit être accessible, il doit être stimulant et il doit être équitable et adapté aux vendeurs. D'accord? Je vais détailler les informations maintenant.
Donc, bien sûr, هذا l'objectif يقدر يكون quantitatif ولا qualitatif وغادي نشوفوا من بعد أشنو كتعني كل وحدة فيهم. Alors, un objectif doit être précis, واضح ومحدد, accessible, يمكن الوصول إليه أو لا يمكن تحقيقه. Il est accessible, d'accord. Troisièmement, un objectif اللي خصو يكون stimulant, d'accord. Alors, qu'est-ce que ça veut dire stimulant? Ça veut dire motivant, d'accord. فيه واحد الحافز. stimulant هي محفز, d'accord. ماشي يكون شي objectif اللي ممل اللي كاع ما غادي تسوق ليه. Et un objectif doit être équitable. Alors, qu'est-ce que ça veut dire équitable? C'est ce qu'on va voir. Donc, un objectif équitable, c'est l'objectif اللي هو منصف. يعني لأن داك لو فوندور فتا هو كيبقى إنسان ماشي روبو. دونك خصني نعطيه واحد لوبجيكتيف اللي يراعي الطاقة ديالو، ماشي نطلب منه شي حاجة خارقة للعادة ونحاسبو علاش ما حققهاش. Et il doit être un objectif adapté au vendeur. D'accord? Pour les différentes formes d'objectifs, on a des objectifs quantitatifs et des objectifs qualitatifs. أهداف كمية وأهداف كيفية يعني بهذا المصطلح. D'accord. Alors, premièrement, on parlera des objectifs. فقلنا كاين des objectifs généraux, commerciaux, spécifiques et des objectifs individuels ou bien quota de vente. نشرحوا أول حاجة اللي هي des objectifs généraux. Alors, les objectifs généraux, les choix stratégiques de la direction générale engagent l'entreprise à long terme. Ces choix stratégiques fixent les grandes orientations en termes de marché de produits. Les objectifs généraux هما الأهداف العامة لأي مقاولة، أي شركة، مثلا شركة تاع السيارات. اشنو هو لوبجيكتيف تاع الشركه؟ كتقول لك انا مثلا بغيت ندخل السوق المغربي باش يعني نوزع التكنولوجيا ديالي باش نسهل الحياه على المغاربه، باش نعطيهم مثلا واحد الوسيله ديال التنقل اللي هي مريحه. هذا هدف عام، ان اوبجيكتيف جينيرال. وغالبا هذا لوبجيكتيف جينيرال كيكون واحد لوبجيكتيف اللي كيستغرق التحقيق ديالو سنوات pour l'entreprise. D'accord? Alors, les objectifs généraux, les choix stratégiques de la direction générale engagent l'entreprise à long terme. Ces choix stratégiques fixent les grandes orientations en termes de marché produit. Par exemple, les papeteries al-Madaris, Sharika Dial Waraqiyat, veulent être le premier fabricant marocain de produits de papeterie dans 5 ans. Cet objectif général implique des décisions en matière de croissance interne et externe, d'investissement et de mercatique. شركة المدارس مثلا واحد الشركة اللي كتقول لك أنا كنطمح يعني من هنا 5 سنوات نكون أول وأقوى منتج ديال الورق في السوق المغربية. إذا هذا واحد الهدف اللي هو عام فاست، داكور، كتعبر فيه الشركة على الهدف ديالها. ندوزو للمسألة الثانية، les objectifs commerciaux. Pour atteindre ces objectifs généraux, le directeur marketing met en place une politique commerciale. Il définit les axes à donner à la gamme de produits, au ciblage de la clientèle et établit les priorités sous forme d'objectifs commerciaux. إذا من أجل تحقيق هذه الأهداف العامة قلنا مثلا أن هذه الشركة ديال المدارس اللي هي شركة تاع الورق بغات تكون من هنا 5 سنين لو بروميي برودكتور ماروكان. بطبيعة الحال هذا الطموح هذا ما كيجيش بالاماني ولكن كيجي بالخدمه. اذا باش حنا نحققوا هذا الهدف العام كيخصنا نوضعوا اهداف تجاريه. داكشي علاش قال لك pour atteindre ces objectifs généraux le directeur marketing met en place une politique commerciale. خصنا واحد السياسه تجاريه باش نوصلوا لهذا الشيء. Il définit les axes à donner à la gamme de produits au ciblage de la clientèle et établit les priorités sous forme d'objectifs commerciaux. مثلا ou là par exemple la direction commerciale des papeteries Al-Madaris choisit de privilégier la clientèle des entreprises avec le développement d'une ligne de produits bureautiques comme papier, photocopie, listings, télécopieurs, rouleaux de caisses enregistreuses
etc. avec comme priorité la mise au point des papiers adaptés aux nouvelles technologies. إذا فأنا كيقول لك أن هذه الشركة بطبيعة الحال فهي غادي تقدم مجموعة ديال لي برودوي ديال البيروتيك اللي منها الوراق تاع الفوتوكوبي، الوراق تاع التيليكوبي، لي رولو، الوراق ديال الفاكتورات، فغادي تولي تنتج جميع هاد لي برودوي وتبيعهم لي كليون ديالها. داكوغ، فهذا هدف تجاري ماشي هدف عام. داكوغ، اهداف تجاريه عند هاد الشركه. داكوغ، وغادي ندوزو لي زوبجيكتيف سبيسيفيك دو لا فورس دو فونت، اهداف خاصه. ils traduisent les priorités commerciales et les actions à mener sur terrain comme la promotion des ventes et la prospection de la clientèle. Donc مثلا حنا عندنا واحد لا فورس دو فونت فيها 10 الناس، واحد جوج غادي نكلفوهم غير بلا بروسبكسيون، كيمشيو كيقلبوا لينا على لي كليون جداد، وكاين واحد 3 ولا 4 اخرين غادي نكلفوهم بلا بروموسيون دي فونت، كيمشيو للمرجان، كيمشيو للساحات العموميه، كيمشيو للفضاءات العامه باش يروجوا لينا. داكور، باش يديروا الترويج ديال لي فونت ديالنا. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف سبيسيفيك. وغادي ننطلقوا دابا لي زوبجيكتيف انديفيدويال ou les quotas de vente. Alors, le responsable assigne un objectif à chaque vendeur. La somme des objectifs individuels correspond au moins à l'objectif de l'équipe. أهداف خاصة أو لا أهداف فردية أو لا les quotas de vente. أشنا هي هاد les objectifs individuels ou bien les quotas de vente؟ كل فوندور كنعطوه مهمة خاصة. مثلا نتوما 10 الناس غادي نكلف واحد، كل واحد فيكم غادي نقول ليه مثلا بيع لي 5 ديال لي برودوي. داكوغ، مثلا دونك بيع لي 5 دي برودوي في النهار، وبيع لي مثلا 20 برودوي في الشهر، ودير لي مثلا 3 فيزيت دو بروسبكسيون. داكوغ، ومثلا دير لي ان شيفر دافير دو 15000 درهم بار موا. داكوغ، دونك هذا سي ان اوبجيكتيف انديفيدويال اللي كنعطيه لكل كل فرد في هذا فريق المبيعات. ونقراو ان اكزومبل باش نفهموا هذا الشيء. كيقول لك باغ اكزومبل sur sa région le chef de vente de papeterie المدارس estime le chiffre d'affaires potentiel pour l'année à venir à 70,8 millions de dirhams. هذا هو الشيفر دافير سنوي. Il est donc nécessaire de réaliser un chiffre d'affaires mensuel de 5,9 millions de dirhams en moyenne. Alors, باش يوصل لهذا الهدف اللي هو 70 مليون ديال الدرهم كرقم معاملات سنوي، خصو يدير 5,9 مليون كل شهر. Il doit fixer les objectifs individuels à ses 15 vendeurs en tenant compte de l'expérience de la clientèle des secteurs de chacun. Donc, غادي يقسم هذا l'objectif بين لي فوندور ديالو، حيت هو عنده 15 فوندور، باش كل واحد فيهم تجي واحد لا بارتي ويقدر يحققها. فهادو هما لي زوبجيكتيف انديفيدويال او لا لي كوتا. داكوغ، لي كاركتيرستيك دان اوبجيكتيف. فدابا غادي نمشيو للخصائص ديال لوبجيكتيف. فقلنا بطبيعه الحال انه خصو يكون بريسي، اكسيسيبل، accepté, qui n'est pas difficile, un objectif stimulant, les كنقصدوا بها un objectif motivant, ou un objectif équitable ou منصف ou qui est adapté au vendeur. D'accord? Très bien. Alors, شوفوا معايا هذا لو طابلو لتحت كيقول لك un objectif bien défini constitue un acte pour le vendeur. D'accord? Un objectif bien défini constitue un acte pour le vendeur. L'objectif اللي هو واضح فهو بمثابة واحد العقد بالنسبة لو vendeur. Critères de définition et exemple. D'accord? Alors, agir sur un, d'accord? Augmenter. Critères dans le chiffre d'affaires des papiers photocopieurs. Un temps donné pendant l'année 2015 مثلا. évaluant l'action de 20%. هذا يعني مثلا كيوريك نموذج ديال ان اوبجيكتيف. داكوغ، فلو شيفر دافير ديال هاد لا بابيتري المدارس خصو توغمونطا ب 20% في سنه 2015 مثلا. داكوغ، باش نبسطوا مثلا القضيه بحال نتوما مثلا كتبريباريو دابا الفان دو فورماسيون ديالكم pour avoir vos diplômes. Alors اشنا هو لوبجيكتيف بالنسبه لكم؟ L'objectif est avoir un diplôme.
et réussir dans l'examen. Donc, comme tu m'as d'abord deux objectifs. Réussir dans l'examen, d'accord, et avoir votre diplôme. Donc, c'est un objectif. Alors, l'objectif, vous êtes maintenant en train de travailler, vous êtes en train d'écouter de la formation, vous êtes en train d'enregistrer les informations importantes et vous êtes en train de réviser et de travailler des exercices. D'accord? Ce sont des missions. Alors, l'objectif général, c'est avoir, bien sûr, le diplôme. Et on a d'autres objectifs individuels, من خلال التمارين ومن خلال l'effort اللي كديروا. D'accord. La nature de l'objectif. طبيعة ديال de l'objectif. Alors, les objectifs de vente sont exprimés en chiffre d'affaires, en quantité de produits, les points, la marge, la productivité et la performance. D'accord? Un objectif, إما كيطلب منك الشركة دير un chiffre d'affaires, d'accord, واحد رقم المعاملات، إما كتطلب منك أنك تبيع une quantité de produits، بيع لنا 10 15 20 برودوي في الشهر مثلا، إما كتطلب منك توصل لواحد العدد تاع لي بوين، يعني كل ميسيون درتيها عندك واحد العدد ديال لي بوين. كتلاحظوا مثلا ان شركات الاتصالات كتقول لك الا جمعتي 500 نقطه غتربح هذه، الا وصلتي 1000 نقطه غنعطوك هذه. داكوغ. اما ان اوبجيكتيف من خلال لا مارج، يعني الربح اللي حققتي من كل مبيعه، اما لا برودكتيفيتي وهي الانتاجيه بالنسبه لي سوسيتي اللي كيديروا لاندستري ولا برودكسيون، اما لا بيرفورمانس او لا الكفاءه. داكوغ. الكفاءه ديالك في العمل. دونك كيتحدد لك لوبجيكتيف من خلال الكفاءة ديالك في العمل. داكور. دابا غادي نختموا هاد لابارتي الاولى. فوصلنا هنا قلنا غادي نشوفوا لي زوبجيكتيف جينيرو حنا شفناهم، لي زوبجيكتيف كوميرسيو خدينا عليهم فكره، لي زوبجيكتيف سبيسيفيك على فورس دو فونت وكذلك لي زوبجيكتيف انديفيدويال او بيان لي كوتا دو فونت شفناهم. ودابا بقاو لينا لي زوبجيكتيف كونتيتاتيف اي كاليتاتيف هما اللي غادي نمشيو ليهم دابا. Alors, les objectifs quantitatifs, مرتبطين بلا quantité, بالحجم, d'accord? Ils sont chiffrés, donc هما عبارة عن أرقام, et s'expriment en valeur ou bien en volume, en pourcentage ou bien en poids. Un objectif quantitatif, مثلا بيع ليا 500 طوموبيل في العام. فتح ليا 500 كونت، بيع ليا 30 بورتابل في الشهر، دير ليا اون فيزيت ل 10 ديال المدن. هادو سو سون دي زوبجيكتيف كونتيتاتيف. بيع ليا 50 طون مثلا ديال الدقيق اولا 500 طون ديال السكر. هادو دي زوبجيكتيف كونتيتاتيف. Pour les ventes, donc ce sont les objectifs quantitatifs نموذجا pour les ventes. Augmenter le chiffre d'affaires de certains produits, peut-être ceux à forte marge ou les nouveaux produits objectifs exprimés en dirhams ou bien en nombre de produits. Donc parmi les objectifs quantitatifs, c'est augmenter les ventes, يعني رفع المبيعات. Pour la clientèle, obtenir de nouveaux clients, objectif à définir par région, ou augmenter le nombre et valeur des commandes par client. ممكن ان الشركه تطلب لك ان اوبجيكتيف كونتيتاتيف مثلا في الشهر تجيب 20 كليان جداد، او لا مثلا الشركه ديجا عندها 50 كليان كتقول لك دور على دوك الكليان وعلى الاقل جيب لي واحد 20% ديال لي كوموند. يعني من اصل 50 كليان جيب لي مثلا واحد 10 ولا 15 جيب لي من عندهم دي كوموند. وهنا كيبان لكم واحد المثال تحت كيقولوا لا بابيتري المدارس اون فيكسي لوبجيكتيف دوغمونتي لو شيفر دافير des papiers pour la photocopieur de 20% au cours de l'année. Comment y parvenir? Nous proposons deux solutions. Augmenter les prix de 3% et les quantités vendues de 16,6%. Calcul avec un chiffre d'affaires de 100 dirhams. Alors 100 fois 1,03 fois 1,166 est égal 120,01. Le cas B, 5% chez nos clients actuels et chercher de nouveaux clients. Alors, هنا مثلا كيقولوا لكم انه هذه الشركه الا بغات ترفع الشيفر دافير ديالها ب 20% اشنو غادي دير؟ علما انها كتبيع لو برودوي مثلا ب 100 درهم. داكوغ؟ الوغ هي شنو غادي دير؟ اول حاجه غادي تزيد 3% في الثمن ديال البرودوي. دونك البرودوي اللي كيدير 100 درهم غادي نضربو 100 في 1.03.
داكور باش غادي يعطينا شحال غادي تزاد في البرودوي. وديك الكميه حنا اللي كنبيعوا بينا نرفعوها ب 16.6%. داكشي علاش خدينا 100 درهم اللي هو الثمن باش كنبيعوا البرودوي، ضربناه في 1.03 باش نطبقوا الزياده تاع 3%، وضربناه في 1.166 باش نطبقوا الزياده ديال 16.6% ديال لا كونتيتي فوندو. داكوغ بينا نزيدوا في لا كونتيتي ديال السلعه اللي كنبيعوا، فغادي تعطينا 120.01. داكوغ دونك يعني الثمن ديال هذا البرودوي غادي يولي ب 120.01. هذا غير كمثال، والا فغادي نشوفوا امثله تطبيقيه من بعد ان شاء الله. لي زوبجيكتيف كاليتاتيف، دونك شفنا لي زوبجيكتيف كونتيتاتيف اللي مرتبطين بلو شيفر، ودابا غادي نشوفوا لي زوبجيكتيف كاليتاتيف. ils sont moins chiffrables, donc moi ماشي ارقام، donc plus difficile à analyser et relève plutôt d'une appréciation à partir d'échelles d'évaluation, par exemple l'image de marque de la société, les produits de bonne qualité, l'équipe efficace, etc. Alors il a سمعنا objectif qualitatif، يعني بينا نرفعوا من الجوده ولا من السمعه ديال الشركه ديالنا، بينا نرفعوا من لا كاليتي ديال لو سيرفيس ديالنا، وبينا نرفعوا من ليفيكاسيتي ديال لو سيرفيس ديالنا نموذجا، يعني بينا نرفعوا من الفعاليه ديال الخدمات ديالنا. لو سيرفيس كليون، alors optimiser la disponibilité à des produits, la présence et l'assistance à la clientèle, établir un contact permanent grâce au téléphone et la communication écrite, améliorer l'indice de satisfaction des clients. D'accord? Je répète, فمثلا هذا l'objectif qualitatif مرتبط باللو سيرفيس كليون. داكوغ بغينا نرفعوا من الخدمات ديال هذا لو سيرفيس كليون، بغينا نبداو نتصلوا بالناس ناخذوا الاراء ديالهم، ياك ما عندهم شي مشكل، ياك ما خاصهم شي حاجه، فهذا ان اوبجيكتيف كاليتاتيف. وعندنا لو سويفي دو لا كليونتيل او لا كنقدروا نسموه سيرفيس ابري فونت، سي سورفيي لي ليفريزون، كونفورميتي، délai de satisfaction des clients, d'accord, fidéliser les clients et effectuer des relances, d'accord. Les objectifs qualitatifs مرتبطين le service client et le service après-vente. Alors, سجلوا دابا معايا، دابا غادي نشوفوا أول قاعدة تطبيقية في هذا التمرين، لأنه هذا الموديول حتى هو فهو مزيج بين التيوري وبين البراتيك، داكوغ. عفوا. Alors, le taux de réalisation de l'objectif، شوفوا القاعدة اللي كاتبها لكم لتحت وسجلوها، الله يجازيكم بخير، بواحد ستيلو اللي هو مغاير او لا لونوها مثلا بشي فلتر باش تعقلوا عليها. الوغ كتقول لك لو طو دو رياليزاسيون دو لوبجيكتيف او لا نسبه تحقيق الهدف كتساوي لوبجيكتيف ريال على لوبجيكتيف بريفي مضروبه في 100. يعني الهدف الحقيقي او لا المحقق حاليا مقسوم على الهدف المتوقع مضروبه في 100 كتعطينا لو طو دو رياليزاسيون دو لوبجيكتيف، نسبة تحقيق الهدف. أعيد، لو طو دو رياليزاسيون دو لوبجيكتيف أو لا نسبة تحقيق الهدف كتساوي الهدف الحالي اللي وصلنا ليه دابا مقسوم على الهدف المتوقع مضروبة في 100. ونعطيكم واحد المثال بسيط، ناخذوا الكالكولاتريس، نفرضوا أنه أنا مثلا شركة ديال التليفونات، مثلا انفينيكس أو لا سامسونج أو لا أبل أو لا أوبو، طلبت منك تبيع ليا 500 بورطابل في الشهر، داكوغ، 500 بورطابل في الشهر، وانت بعتي ليا غير 300. اذا اش غادي ناخذ؟ غادي ناخذ لوبجيكتيف ريال اللي هو 300 بورطابل اللي بعتي، وغادي نقسموها على 500 اللي طلبت منك تبيعها اللي هي لوبجيكتيف بريفي، غادي تعطينا 0.6 وغادي نضربوها في 100 غادي تعطينا 60%. يعني هاد لو فوندور هذا قدر يحقق ليا لوبجيكتيف ديالي بنسبه 60%. دونك حقق 60% وبقى ليه 40%. وهذا سي ان تابلو براتيك اللي كيبين لينا غير الطريقه باش كنحسبوا. مثلا الخانه الاولى كيبان لكم لو شيفر دافير، شركه عندها 480 ألف هو لو شيفر بريفي، وعندها لو شيفر ريال هو 473 ألف.
اذا غنشدو الشيفر ريال اللي هو 473780 غادي نقسموها على 480000 غتعطينا 98.70%. Donc le taux de réalisation de ce chiffre d'affaires il est de 98,70%. On passera au deuxième exemple. Par exemple, on veut calculer le taux de réalisation d'un taux de marque. Donc, le taux de marque prévu il est de 18% et le taux de marque non réel il est de 18 et prévu il est de 20. Donc 18 divisé par 20 fois 100, ça va nous donner 90%. Et comme ça, on va calculer les autres informations, les tableaux. Toujours, on prend le numéro réel divisé par le numéro prévu pour trouver le taux de réalisation d'un objectif. S'il vous plaît, notez cette règle parce qu'elle est très importante. Très bien. Alors, on passera à d'autres choses et on parlera des missions des vendeurs et la stratégie de vente. Les missions des vendeurs, et la structure de la vente ou la stratégie de vente. Ça, c'est pour le troisième chapitre. Et pour le quatrième chapitre, on finira cette séance, Inch'Allah, par la structure de la force de vente, la structure par secteur géographique, par produit, par client, par mission et dernièrement par structure complexe. Alors, les missions des vendeurs. فغادي نهضروا اولا على les missions des vendeurs. اشنا هما المهام ديال هاد لي فوندور في هاد الشركه؟ علاش هاد الشركه اصلا كتوظف هاد الناس؟ D'accord. Alors, les missions des vendeurs, donc qui consiste à déceler, d'accord, les clients potentiels intéressés par les produits de l'entreprise et auprès desquels celle-ci doit entreprendre des actions afin d'influencer leur comportement d'achat. Alors, أول حاجة انتبهوا ليها من غير هذا التعريف كيقول لكم les missions des vendeurs. Parmi les principaux missions, c'est la prospection. وبيان سور لا بروسبكسيون راه قريتوها في لا لوجيستيك وراه عرفتوها فهي التنقيب والبحث عن زبناء جدد. اذا هذا اول هدف لو فوندور فهو مطلوب منه انه يلقى دي كليون بوتونسيال ويدير لا بروسبكسيون ويحاول يحول هاد لي كليون من دي كليون بوتونسيال لدي كليون كونسوماتور داكور دي كليون ساتيسفي ou bien qui sont satisfaits من l'entreprise. Deuxième mission ديال les vendeurs, c'est l'information et la communication. Alors, l'une des plus importantes tâches du vendeur est de transmettre aux clients toute l'information relative aux produits et services offerts par l'entreprise. من بين المهام الرئيسية ديال هذا le vendeur هو أنه يعطي جميع المعلومات اللي كيحتاجها le client على الشركة وعلى المنتجات ديالها. La communication assurée par un vendeur a généralement plus d'impact sur le client que celle assurée par les masses. Ça veut dire la média ou par d'autres intervenants. يعني أن المعلومات اللي كيتلقاها لو كليون من طرف لو فوندور هي أكثر تأثيرا من المعلومات اللي كيتلقاها من جهات أخرى. Alors بعد ما شفنا لا ميسيون الأولى اللي هي لا بروسبكسيون ولا ميسيون الثانية اللي هي لانفورماسيون et la communication avec ses clients. كنجيو لا ميسيون الثالثه ديال لو فوندور اللي هو لو سيرفيس. لو فوندور peut assurer divers services à ses clients tels que يعني من بين الاهداف اللي كيقدمها لو فوندور للناس هو لو سيرفيس الخدمات. شنو هي هاد الخدمات؟ l'aide à la revente. L'aide à la revente, c'est aider son client à revendre le produit au consommateur final en lui apportant des conseils en matière de promotion et merchandising. انت شركه كيجي عندك واحد البائع بالجمله كيشري عندك اولا كيجي عندك بائع بالتقسيط فماشي غير كتبيع ليه البرودوي وكتنتهي العلاقه ديالك معاه. ليد على غوفونت كتحاول تعاونو وتسهل عليه عمليه البيع وتوريه فين غادي يلقى دي كليون وكيفاش غيلقاهم وكيفاش غيبيع ليهم. فهذا داخل من لي ميسيون ديال كوم فوندور وكيجي موراها لو سيرفيس ابري فونت ولا خدمه ما بعد البيع. Aider son client à revendre le produit au consommateur final en lui apportant des conseils. Là, le service après-vente, c'est les télécommerciaux
qui assure la formation des acheteurs et la maintenance des produits vendus. On a des télécommerciaux ou bien des technico-commerciaux aussi. يعني إما بائعين بالهاتف إما بائعين تقنيين إما des vendeurs directs اللي bien sûr assurent la formation des acheteurs. bien sûr واحد السيد شرا عندك تلفازه وصلت للدار ما عرفش كيفاش يخدمها، ما غاديش تقول ليه دابز معها فرا بطبيعه الحال كيعيط لك، كتقول ليه دير هكا قرا الكتاب ورك هنا ورك هنا ورك هنا نموذجا. نتوما فاش شريتو عندي هاد لا فورماسيون راه ماشي غير شريتوها وقلت لكم دبروا راسكم، لا دائما كنتواصلوا بيناتنا. عفوا استاذ ما خدمش ليا هذا الفيديو كي ندير هنا ما كتبانش ليا هذه، عاود شرح ليا هذه، فهذا كيتسمى ان سيرفيس ابري فونت. دونك انا واخا بعت لكم لا فورماسيون كيبقى ديما داك لو سيرفيس اللي مورا لا فورماسيون كيستمر باش كتكون ديك العلاقه قويه ومستمره مع لو كليون. نموذجا كتمشي لشركه تاع الاتصالات كدير ان ابونمون، كتجلس شهر ولا شهرين كيخسر لك التليفون ولا ما كتعرف شي حاجه، فراه كتهز التليفون وكتصل بهم، وهذاك هو اللي كيتسمى لو سيرفيس ابري فونت اي لا كوليكت دانفورماسيون اللي كاينه في الخانه الاخيره. bien qu'il s'agisse d'une tâche complémentaire, le vendeur est tenu à communiquer à sa direction toute l'information utile sur les besoins et les attentes de la clientèle. La collecte d'informations فبطبيعة الحال هي خدمة إضافية كيديرها لو فوندور لصالح الشركة ديالو. داكوغ كيجمع المعلومات الأساسية على لي كليون كيعطيهم الإدارة ديالو. داكوغ فهادو هما لي برينسيبو ميسيون ديال لو فوندور اللي كنلقاوهم في أي شركة وسجلوهم. فعندنا أولا لا بروسبكسيون البحث عن زبناء جدد، لانفورماسيون إلى كومونيكاسيون كيعطي معلومات للكليان ديالو، لو سيرفيس دو لا ليد à la revente يعني كيعاون لي كليون ديالو باش حتى هما يبيعوا له برودوي، لو سيرفيس ابري فونت من بعد ما كيبيع لهم البرودوي كيبقى دائما على تواصل معهم، ولا collecte d'informations c'est du marketing bien sûr, ce sont des statistiques d'accord à envoyer à la société mère. D'accord. D'abord غادي نتكلموا على la structure de la vente ou bien la stratégie de vente. كيفاش هاد le vendeur كيبيع، طرق باش كيبيع. D'accord. Alors pour conquérir un client, d'accord, pour conquérir un client, l'entreprise a le choix entre plusieurs modes d'approche de la clientèle. كيفاش حنا كنتواصلوا مع هاد الناس هادو باش كنبيعوا ليهم. Alors le vendeur face à l'acheteur الحالة الأولى. Le représentant est en contact direct avec le client. D'accord? Soit par téléphone, soit face à face. Donc, من بين الطرق باش كنبيعوا للكليان ديالنا سي لو فوندور فاس على لاشتور. انت مثلا فاش كتمشي لواحد المحل تجاري مرجان مثلا، اولا فاش كتمشي لشي بوتيك، اولا فاش كتمشي للسوق، داكوغ، فراه كيكون لو فوندور فاس على لاشتور. ولا فاش كتمشي لشي بوتيكه كتشوفو وكيشوفك. وكاين عندنا حالات ديال تليفون يعني بحال لي سونتر دابيل لا تيليفونت، ولكن غالبا كيكون لو فوندور فاس على لاشتور. داكشي علاش قالوا لو ريبريزونطون est en contact direct avec le client كيكون في اتصال مباشر معه. الحالة الثانية c'est le vendeur face à un groupe d'acheteurs. C'est le cas d'un représentant qui doit expliquer les caractéristiques d'un nouveau produit au comité d'achat d'un grand magasin. نعطيكم من واحد المثال بسيط باش تعقلوا على هذا لو فوندور face à un groupe d'acheteurs. مثلا الحلقة، ديك الحلقة اللي كتكون مثلا في الأسواق الأسبوعية في الأماكن العامة في السوق، فكتلقى واحد مثلا كنسموه حنا باللغه الدارجه ديالنا حليقي، كيكون كيبيع واحد البرودوي العشوب ولا شي ماده ودايرين عليه مجموعه د الناس. دونك هذه هي لو فوندور فاس ان جروب داشتور. اولا مثلا شي شركه بطبيعه الحال كتحل المتجر ديالها وكدير لوفيرتور وكيجيو مجموعه د الناس وكيشرو عندها. سي ان كا d'un représentant qui doit expliquer les caractéristiques d'un nouveau produit au comité d'achat d'un grand magasin. الحالة الثالثة اللي هي l'équipe de vente face à un groupe d'acheteurs. Une équipe commerciale composée par exemple d'un gestionnaire, d'un vendeur et d'un ingénieur fait à un conseil d'administration. هذه الحالة الثالثة ديال l'équipe de vente face à un groupe d'acheteurs مثلا فاش كنبغيو نبيعوا الآلات والمعدات اللي هي كبيرة، مثلا الطائرات. فاش كنبغيو نبيعوا واحد الطيارة
فراه ما كيجيش معنا غير الكوميرسيال لان الكوميرسيال ما عارفش الامور التقنيه ولكن كيجي الكوميرسيال كيجي لانجينيور اللي صوب ديك الطياره كيجي ان تكنيسيان كيجي ان ريسبونسابل دو كاليتي كيجي ان ريسبونسابل دو سيكوريتي لان واحد البرودوي اللي فيه بزاف د المعلومات ما يمكنش لو فوندور بوحدو يبيعو. الا لاحظتوا معايا دوك المؤتمرات الكبيره اللي كدير سامسونج وكدير ابل فاش كيبغيو يبيعوا البرودوي ديالهم فراه بطبيعه الحال كيجي مثلا le directeur général de l'entreprise, le directeur financier, le directeur marketing, le directeur d'innovation كل واحد كيقدم واحد شويه للناس لانه واحد البرودوي اللي فيه مجموعه د الامور ما يمكنش يقدمهم واحد الشخص. فهذه هي ليكيب دو فونت فاس ان جروب داشتور. الحاله الرابعه ما قبل الاخيره la vente en conférence. Le vendeur se fait accompagner de plusieurs spécialistes de l'entreprise pour faire une présentation centrée sur les problèmes et les opportunités de l'acheteur. وعندنا خامسا la vente en séminaire, c'est une équipe interne organise un séminaire de mise à jour des connaissances destinées à entretenir de bonnes relations avec les acheteurs. وباش يعني تعرفوا هاد الامور مزيان غادي نبارطاجي معكم دابا ليكرون باش نوريكم امور تطبيقيه. Donc juste un petit moment et je vais partager l'écran avec vous. Alors, regardez avec moi. Donc, غادي نديرو مثلا boutique. فوالا دونك هاد لي بوتيك مثلا ديال الحوايج داكور. الوغ فاش كتمشي ليهم فكتلقى داك لو فوندور بطبيعه الحال اللي كيبيع لك لو برودوي داكور. فهادي غادي نسموها كما عندنا في التمرين فوندور فاس ا لاشتور داكور. فوندور فاس ا لاشتور. نشوفوا مثلا لو دوزيام كا ديال ان فوندور فاس ا بليزيور اشتور مثلا في لي صالون. كون vous participez à des salons ou bien des foires internationaux فكتكون يعني في لو ستوند ديالك وكيقدروا يجوا عندك مجموعه ديال الناس داكوغ. اولا فاش كتكون مثلا في سوبر مارشي فكيجوا عندك كيقدروا يجوا عندك مجموعه ديال الناس في نفس الوقت وكتعطيهم توضيحات على لو برودوي ديالك داكوغ. غادي نمشيو للحاله الثالثه اللي هي ليكيب دو فونت فاس ان جروب داشتور واللي مثلا قلنا هي الحاله ديال فونت. نعطيكم مثال فونت ديال ان نافير. واش مثلا في نظركم هذه السفينه هذه يعني سفينه كبيره مثلا بورت كونتونور هذه غادي يبيعها ان كوميرسيال سفينه قد هذه الا فراه كيمشي مثلا لانجينيور كيمشي لو ريسبونسابل لا سوسيتي او لو ديريكتور جينيرال كاع ديريكتور فينانسيي ديريكتور جوريديك ديريكتور دو برودكسيون ديريكتور دو ليفريزون كاع هاد الناس باش يشرحوا كاع هاد لي زيتاب لان هاد العمليه هذه ديال البيع ديال هاد السفينه كدوز من مجموعه من المراحل داكوغ. وغادي ندوزو لا فونت اون كونفيرونس. دونك نمشيو نشوفوا هاد لا كونفيرونس شنو هي. فوالا كما كتلاحظوا معايا هذه اون كونفيرونس داكوغ. فوالا مجموعه د الناس كيستمعوا لهذا الشخص هذا اللي كيدير لهم العرض. فوالا ان اوتر اكزومبل ديال اون كونفيرونس. ولو سيمينار فهو يعني كيكون بحال اون بتيت كونفيرونس اللي كيكون فيها عدد محدود من الاشخاص. لو سيمينار كيكون بحال واحد الاجتماع مصغر يعني لو سيمينار ها هو لو سيمينار بالضبط ما كيكونش بحال كونفيرونس واحد القاعه عموميه كبيره لا كيكون غير بين مجموعه د الاشخاص. شتو كي كيبان لكم هنا داكوغ. دونك جو بو فوندر لي برودوي ديالي في هذا لو سيمينار. فوالا ان اوتر اكزومبل دان سيمينار. وهنا كتكونوا خديتوا فكره على لي استراتيجي داكوغ اللي كدير لا سوسيتي ولا لي ستركتور de la force de vente. Donc on reviendra à notre cours.
Donc, on a dit le vendeur face à un acheteur, le vendeur face à un groupe d'acheteurs, l'équipe de vente face à un groupe d'acheteurs, la vente par conférence et la vente séminaire. D'abord, غادي نختموا بلو chapitre الاخراني اللي غادي نتكلموا فيه على la structure de la force de vente. البنيه ديال هاد la force de vente ou la structure ديالها. كيفاش كتشتغل. Alors, au cours de son développement, l'entreprise peut organiser sa force de vente selon différents modes. C'est ainsi qu'on distingue 5 grands types de structures d'une équipe de vente. Alors, هاد l'équipe de vente, إما كتبيع أو لا كتقسم بالنسبة لا فورس دو فونت كتقسم ليها المهام ديالها إما بلو سيكتور جيوغرافيك إما بار برودوي إما بار كليون إما بار سبيسياليزاسيون دو ميسيون أو لا ستركتور بار كومبينيزون دو بليزيور كريتير. يعني هاد الشركة اللي كتبيع عندها مثلا هاد 50 ولا 100 بائع إما كدير الحالة الأولى بار سيكتور جيوغرافيك. أشنو هي بار سيكتور جيوغرافيك؟ Donc la structure de vente par secteur géographique. Il consiste à confier à chaque représentant un secteur bien délimité à l'intérieur duquel il est amené à vendre tous les produits de l'entreprise. Les secteurs doivent être simples à gérer, c'est-à-dire qu'il faut éviter la mauvaise d'élimination des secteurs. Et le secteur doit assurer au vendeur une charge de travail et un potentiel de vente satisfaisant et équitablement réparti. مثلا نتوما كاينين في مدينه الدار البيضاء نتوما دي فوندور غنديروا لا ستركتور دو فونت بار زون جيوغرافيك لو فوندور ا غادي نقول ليه سير البرنوصي لو فوندور بي غنقول ليه سير سيدي مومن لو فوندور سي سير عين السباع مثلا بحال دابا كتشوفوا لي بانك كيديروا اون بوليتيك دو كوميرسياليزاسيون اي دو كومونيكاسيون بار سيكتور جيوغرافيك كل شارع رئيسي كتلقى فيه بنكه كل حي رئيسي كتلقى فيه بنكه فهذه هي لا ستركتور بار سيكتور جيوغرافيك. ندوزو لا دوزيام اللي هي ستركتور بار برودوي. Cette structure se justifie lorsque les produits de l'entreprise sont hétérogènes et chaque gamme de produits nécessite des compétences différentes de la part des vendeurs. D'où la nécessité de gérer la force de vente par produit. Chez IBM, par exemple, il existe 2 équipes de représentants. L'une s'occupe du matériel de bureautique et l'autre du gros matériel informatique. نعطيكم أنا مثال آخر. مثلا شركة فولفو شركة العملاقة جو كخوا ديال السويد ولا ديال ديال السويد هي اللي كتصنع السيارات والشاحنات والكيران داكوغ الحافلات. بطبيعه الحال ما يمكنش واحد لو فوندور او لا اون ايكيب دو فونت غيكونوا اكسبيريمونتي في لي فواتور و لي كار و لي كاميون لا كنديروا واحد ليكيب دو فونت دونك هنا كنديروا اون ستركتور بار برودوي. واحد ليكيب مكلفه غير بالطوموبيلات يعني كتفهم غير في الطوموبيلات هي اللي كتبيعهم. واحد ليكيب اخرى كتفهم غير في لي كاميون دونك هي اللي كتبيع لي كاميون. واحد ليكيب هي اللي كتبيع مثلا الكيران او لا لي بوس داكوغ. فهذه هي لا ستركتور دو فونت par produit. On classifie ou bien on va diversifier l'équipe de vente par produit. وعندنا الحالة الثالثة par client, d'accord, la structure de vente par client. L'entreprise peut recourir à la création des secteurs par catégorie de clients. Lorsque ces derniers présentent une grande hétérogénéité, le classement des clients peut se faire suivant le secteur, la taille, le volume, l'achat et l'ancienneté. La spécialisation par clientèle permet d'une part au vendeur de mieux connaître les besoins et les besoins de ses clients et d'autre part à l'entreprise de réduire le coût global de la force de vente. شركة عندها بزاف ديال الكليان مثلا اتصالات المغرب. اتصالات المغرب راه عندها الشركات عندها المحلات التجارية عندها لوطيلات عندها الشقق عندها مثلا الشركات الكبرى. فبطبيعة الحال كل فورس دو فونت كديرها لواحد لا كاتيجوري ديال لي كليون. كتلاحظوا معايا انه مثلا اتصالات المغرب كتقول لك الا كنتو الشركه اتصلوا بهذا الرقم الا كنتو اشخاص اتصلوا بهذا الرقم الا كنتو محلات تجاريه اتصلوا بهذا الرقم مثلا داكوغ. فهي كدير لا كلاسيفيكاسيون ديال لا فورس دو فونت سولون لو كريتير دي كليون. كدير التقسيم ديال لا فورس دو فونت على حساب لي كليون ديالها. ورابعا ستركتور باغ ميسيون. سي ان سيستيم qui consiste
à confier à chaque vendeur une mission bien spécialisée. Par exemple, certains vendeurs sont chargés de la prospection et d'autres de la prise de commande. مثلا كنقدروا نقسموا لا فورس دو فونت ديالنا على حساب المهام. واحد الفريق كنكلفوه يدير لا بروسبكسيون وواحد الفريق اخر كنكلفوه يدير دي كوموند. واخيرا سي اون ستركتور كومبلكس ou bien mixte اللي كنجمعوا فيها مجموعه ديال الامور en commercialisant une gamme très diversifiée de produits à une clientèle nombreuse. L'entreprise peut combiner entre plusieurs modes d'organisation, soit sous forme de couple, secteur produit, secteur client, produit client, ou bien sous forme de triade de secteur produit client. فبطبيعه الحال هذه الحاله كديرها الشركه فاش كتكون عندها اون غام اللي هي مقسمه بزاف ودي كليون اللي هما جداد، فكتقدر تجمع مثلا واحد لا فورس دو فونت تعطيها تكلف بلي كليون وتكلف بلو برودوي في نفس الوقت، او لا تكلف مثلا بلا بروسبكسيون ولا بلا بريز دو كوموند في نفس الوقت. داكوغ. وحتى هنا كنكونوا سالينا هذا لو شابيتر الاولاني اولا الحلقه ديالنا ديال لا فورس دو فونت. فنخليكم تعاودوا تسجلوا النقاط المهمه. غدا ان شاء الله بطبيعه الحال غادي نعاودوا نديروا اون ريفيزيون ديال هذا الشيء اللي قلنا، وكنتمنى ان الحصه تكون مبسطه ان شاء الله. بتوفيق الله تعالى لا فورس دو فونت غادي تكون مبسطه وغادي تجيكم سهله. تقبلوا تحياتي، ليله سعيده والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.